Hann svarar byrstur. Ég segi að það sé tunglið. Það nú samt sólin, segir Katrín. Ég sver við son móður minnar, sem ég sjálfur, að þetta tunglið, eða hvað sem mér sýnist. Áður en við förum til föður þíns. Nú snúum við heim, endalaust þrjóska, ekkert nema þrjóska. Þá skal það vera tunglið, svarar Katrín, eða hvað sem þú vilt, fyrir mér má það vera tólgarkerti, ef við aðeins höldum áfram. Og nú sé ég það tunglið. Þar lögstu, segir Petrúsíó hneykslaður. Sérðu ekki, þetta blessuð sólin? Og Katrín svarar snögg að þá skuli það vera sólin, þangað til hann vilji að sé eitthvað annað. Áfram þá orgar Petrúsíó og þau halda áfram til föður hennar. Eftir skamma stund mæta þau gömlu manni. Góðan dag, fagra jómfrú, kallar Petrúsíó til gamla mannsins og skipar Katrínu að heilsa manninum líka. Hún þorir ekki annað en að spila með og hrósar jómfrúnni fyrir hvað hún sé ung og falleg. Þá spyr Petrúsíó snar hneykslaður hvort hún sé orðin rugluð. Þetta sé ekki ung jómfrú, heldur gamall kall. Hún biður strax afsökunar og segist hafa blindast í sólinni. Gamli maðurinn hefur gaman af vitleysunni í þeim og spyr hvort langt sé til Padúu. Hann sé á leið þangað til að hitta son sinn Lucentio. Sjálfur heit hann Vincenzio og sé frá Písu. Petrúsíó býður honum að vera samferða og biður hann að afsaka gáskan. Þau halda áfram til Padúu. Þegar þau komu í hlað það mikið gleðiefni því Lucentio hafði játað fyrir Biancu hver hann var og þau höfðu beðið föður hennar hönd hennar. Hann hafði samþykkt það því að sjálfur þekkti hann Vincenzio og nú vantaði aðeins samþykki föður væntanlegs brúðguma sem var nú sem sé mættur ásamt nýgiftu hjónunum. Nú var haldið annað brúðkaup, töluvert ólíkt hinu fyrra. Þar var þó einn gestur sem montaði sig mikið á því hversu góð tök hann hefði á eiginkonu sinni og gerði grín að því að væntanlega hefði Petrúsíó aðra sögu að segja. Petrúsíó vildi þá veðja hvor ætti auðsveipari konu. Það ætti að senda þjón með skilaboð og sá inn í veðmáli sem ætti konu sem kæmi leið og hún væri boðuð. Maðurinn vildi veðja 20 mörkum en Petrúsíó sagðist aðeins veðja svoleiðis smáurum á hundinn sinn. Þeir sættust á 100. Þjónninn fer að sækja konu gestsins en snýr aftur og segir hún komist ekki, hún sé önnum kafin. Petrúsíó þykist mjög hneykslaður á slíku svari en gesturinn hefur ekki miklar áhyggjur. Petrúsíó hljóti að fá verra svar. Petrúsíó lætur kalla á Katrínu sem kemur leið og spyr hvað hann vilji. Petrúsíó segir henni að finna konu gestsins og segir henni að koma undir eins. Baptista gamli furðu lostinn og þegar Katrín kemur með hina konuna finnst hún svo mikið til þess koma að hann bætir fúlg ofan í veðféið. Hann segir að hann ætti í raunum miklu meira skilið. Katrín sé orðið ný og betri kona. Konan sem sótt var heyrir þetta og segir sjálf vona að hún verði aldrei svona hlýðinni konu eins og Katrín sé. Það sé bara heimskulegt. En karl hennar skammar hann og segir að nú sé hún búin að kosta hann 100 merkur. Petrúsíó bað konu sína að segja sína skoðun á málinu. Hún gerði það með frægri ræðu sem enginn veit enn þann dag í dag hvort var hennar eigin skoðun eða hvort hún var bara að gera Petrúsíó til geðs. Hún beindi máli sínu til eiginkvennanna. Strjúki burt þennan þóttasvip, hann slekkur fegurð ykkar eins og frostið fellir blómjarðar. Frek kona líkist gruggari lind, hún ljót og soraleg og engin þorst svo sár að hann vilji dreypa á slíku vatni. Eiginmaðurinn skal vera skjöldur og skjól konu sinnar, annast hag hennar og hverja þörf. Til þess á hann að leggja allt í sölurnar á landi og sjó, en á móti skal koma ást hennar, hlýtt viðmót og hollusta, sem smátt gjald. Mér blöskrar að konur kenni sig við heimskulega þrætur þar sem kropið skildi til friðar. Ég blygðast mín að konur skuli heimta völd í stað þess að rækja ást og auðsveifni. Þegar Katrín hafði lokið máli sínu brosti Petrúsíó blíðlega og sagði: Þetta væn stúlka. Kysstu mig, Kata, nú háttum við.